Moni ndine Jackie nde lero tukubwereraso ku UK. Nkhani yake ya chaka chomwe chino mu January 2024 inapangika ndetagwirani chakumwacho tenticheze. Abambo awa dzina awo ndi Patrick O'Hara azaka 72. Patrick amakhala ndi chibwezi chawo amayi awa dzina awo Wai Lungu tizingoti Wai. Akhala limodzi kwa zaka 21. Banja si banja koma chibwezi koma chonena kuti akhala nthawi yaitali limodzi inali chimodzimodzi ndi banja. Wai anali wandalama komanso anali ndi zinthu assets abwino anali ndi nyumba yabwino anali ndi chuma ndithu nde amakhala limodzi anthu angati banja kwa nthawi yaitali. Wai anali ndi mwana wake doctor ku UK komweko onena kuti okhazikika olemekezeka nde anapezeka kuti mu January 2024 Patrick O'Hara analandira kalata yochoka kuchipatala inali ndi logo ya chipatala chilichonse yomuza onena kuti nthawi yoti mutani mubayitse booster wa COVID yafika nde tipanga ma arrangements oti tizakubayeni. Iwo achankumala kuti asandibaye ku nyumba nde analandiranso kalata ina kuwauza onena kuti tayamba program yomachita kupita mmakomo mwa anthu makamaka kwa anthu achikulire chifukwa choti malinga ndi kuopsa kwa COVID akumaka abayira ku nyumba komweko. Ndadanena kuti timu ya manesi athu ikutani ichita confirm tsiku ndi nthawi yonena kuti azakubayeni COVID vaccine booster. Nde iwo ajayi okay chabwino analandira di message yonena kuti ndine nesi amene nditabwere kuzakubayani mawa. Nde pa tsiku lodi ku nyumba kwa Wai ndi Patrick kunatulukira munthu anagogoda mzibambo anatavala mamaski awawa ovala akuchipatalawo akuti ndine nesi. Anali watsitsi lambiri chonchi wa mustachi yake atavala maglasi anaonetsa ID yake dzina lake la chimwenye. Basi ati amayi aja Awai akuti ineyo sindikumva bwino tandiyezeni BP musanachoke. Nesi uchada anayeza BP kenako kutenga injection yomwe amati awabaya Patrick O'Hara ijayi odi ndikubayeni. Kuwabaya apatika chakufuula kuti mwandivulaza ati yayi ndangokubayani ndi booster chabe pakhala bwinobwino. Apatika chomati yayi ndikumva upweteka kwambiri kwamba kumalira kuti ndikumva upweteka kwambiri. Anazizirisapo kwazira mukangokhala pakhazikika it's okay. Basi nesi uja anakhala about 45 minutes kenako kumapita. Atachoka nesi uja Patrick aja sanakhale bwinoyi anayamba nokumva kupweteka kwambiri. Atayang'ana mkono anaona kuti wamba kudyeka komanso ululu kwambiri munthu kufuula pamene pacha. Nde Awai anayimba foni kutiko kuchipatala ndi ku polisi kunena kuti something is wrong, munthu wabayidwa injection koma mkono wake ukudyeka komanso akulira. Nesi wapita apolisi anabwera kumeneko ndi ambulance kuona amene alili Patrick anawanyamula fana akomoka kenako ulendo nawo kuchipatala koma mkono umangodyekabe kumadyeka mkatikati kuonongekeratu pezoti munthu mpaka na ku intensive care kuti munthu akuti watani. Kwa hiyo kwafusa amayi acha Awai kunena kuti anabwera mukuti nesi wake ndani anayesera kumuchita describe kupereka dzina lake kuti ndi wachimwenye akuti tampangeni description ya bwinobwino. Ndi ananena height yake ndi chimodzimodzi ndi mwana wanga. Ndapolisa toke mwana wanu ndi ndani ati hayi mwana wanga ndi Dr. Thomas Kwan amakhala ku Sunderland sakhala kunoko ndi doctor olemekezeka. Ndungopereka height yake kuti height yake inali chimodzimodzi ndi mwana wanga komanso build yake thupi lake ndi chimodzimodzi ndi chani mene ali mwana wanga koma iye ndi munthu wachimwenye. Apolisa chanati okay chabwino. Ndanamba kuyesera kufufuza kuti angakhale ndani ati anapereka kalata kuti kalata yomwe tinalandira ndi iyi yochokera kuchipatala appointment. Apolisi kupanga cross check kalata kupeza kuti kalata icha ndi fake kulibeko kalata imeneyo chifukwa amata kalata iliyonse imachitidwa produce mu system. Ndeulo munthu ulandire kalata mu system uso mmakhalanso chani duplicate kalata. Manena kuti palibepo kalata ya booster palibepo china chilichonse chosonyeza kuti mmayenera kulandira booster komanso kulibe timu ya manesi kuchipatala omwe amabwera mmakomo mwanu kumaza kubayirani ku nyumba. Wina wake wakupangani chipongwe kupeza kuti Patrick aja sali bwino alikayakaya anapeza kuti ndi chipoison abayidwa chipoison chonena kuti chikuadya mkati. Izo amayenera kuapha koma ma doctors anapanga zomwe angathe kuti munthu yasatani asafe. Ndi anapezeka kuti apolisi nawo agwira ntchito kuyang'ana kunena kuti munthu uyu ndi ndani nesi amene anabwerayo. Apolisi kuzayang'ana kuyamba kuyang'ana ma CCTV anaona ndi
omwe anakachita paki nesi uja anakalipira kenako anamuona akuyenda akukwera mmwamba kupita kumene kumakhala awayi ndi amunawo mpaka nayi akulowa nyumba. Apolisi anapanga trace ibe kupitiriza kuyang'ana pobwerera noti munthu wabwerera ndi ndani. Anayiona galimoto ija anayipanga track kuyipanga trace kuyang'ana konse komwe inayenda kufikira pamene munthu anakafika ku nyumba kwake. Pamene panagona Nkhani ndi ku nyumba komwe munthu anapita, anapeza kuti munthu uja galimoto yake yapita ku nyumba kwa Thomas Kwan, mwana wa Layi uja. Anamutchula kunena kuti ndiwa build wantali ngati mwana wanga Dr. wa ku Sunderland ija. Anapita ku nyumba kwa Dr. wa Sunderland. Ndi apolisi ananyamuka kupita wakachita ready kumene kucha kuti wabwera bwanji ku nyumba mwina akudziwana naye mwana wakeyo. Adapita kupita mkalaja anakapeza zima poison zambirimbiri, zina zophera makoswe, zina zoti zosadziwika bwino, zima pesticides, zinthu zosiyana-siyana. Ndi poison wina anali mu injection one kuti sakumudziwa kuti anali chani. Komanso anapeza ID yake ndendende munthu uja anatani anapita ku nyumba kwa awayi, komanso dzina lake lomwelo ndi ananena lokhecha bwino. Anayamba kupanga question Thomas Kwan kuti munthu uyu ndi ndani, kudziwana naye, chifukwa chani munthu anabwera ku nyumba kwako. Atati ayang'anitsitsa apolisi akupeza chiwigi, akupeza chimustache. Pamene anazazindikira kuti iya munthu yoto anali Thomas yemweyo, anavala chiwigi, maglasi, kudzisintha-sintha ndi yeyo ndithu. Ananyamuka kupita ku nyumba kwa mayi yake kukabaya achibweza amayi yake injection ya poison. Pamene anamumanga kunena kuti chifukwa chani wapanga zimenezi. Adafufuza anapeza kuti Thomas uja analata apatsa mayi yake gift yake laptop kuti ndakugulirani computer imuzigwisa ntchito ku nyumba, koma analata ikamo tracker yonena kuti china chilichonse chomwe chimachitika mu computer mucha iye amatani amaona, amafuna adziona zonse zomwe mayi yake akupanga. Ndi nkhani yake inali yonena kuti inali ya chuma. Amayi yake anali ndi chuma kwambiri, ngakhale iyeyo payekha Thomas Kwan anali doctor olemekezeka, anali ndalama zabwino, nyumba yake yabwino. In fact anali akugulisa nyumba yomwe amakhalamo, anali akugula nyumba ya 2 million pounds. Ndi zinadabwisa kuti chifukwa chomwe angamapangire zimenezo nchani. Ndi nkhani yake nayo kuti iyeyo anali ataona zomwe amachita track mayi yake zomwe amapanga mu computers ija. Anaona kuti amayi yake analemba wiru ya nyuwani, ndipo mu wirumo analemba kuti Patrick O'Hara uja achibwezawo aja alandireko percentage ya nyumba yawo. Percentage yake 49%. Inayo ikhala ya iyeyo Thomas Kwaniyo. Ndiye zinamuyipira kwa basi kuti akwagaira awa chifukwa chani. Komanso akuti Thomas yo kwayika amaona ngati kuti amayi yake sanamukuze ndi chikondi kwenikweni, ndi amadana kuti amaonetsa bambo chikondi kwambiri. Ndipo funa kutani kuletsa kuononga kuti bambo yasalandirepo dipo lina lililonse, anayika dala tracking system yake anayika kumaona china chilichonse chikuchitika mu kompyutacho. Ataona kuti alemba wiru, anaona kuti kuli bwino nditani ndi aphe Patrick O'Hara, akafa chuma chonse chibwera kwa ineyo, amayi wasampatsa munthu uyu kalikonse. Atinso chinanso choti amaona kuti akafa Patrick O'Hara iyeyo relationship yake ndi mayi yake ikhala yabwino kwambiri. Anapezeka olakwa pa milandu yofuna kupha chibweza amayi yake, moti anavomera mulandu. Anamutenga anamutsekera ku prison, koma ku prisoniko amalemba makalata amulembera mkazi wake. Thomas Kwan zonse amapangazo anali ndi mkazi ndi mwana wang'ono. Ndi kalata yomwe anamulembera mkazi wake analemba kudandaula kunena kuti mu dziko lapansi mulibe chilungamo, chifukwa chonena kuti chonchi chimene Patrick O'Hara sanafemo ndi kuti alandiranso ndalama ya compensation. Kunena kuti iyeyo pomwe azidandaula kuti amangidwa samuonanso mwana wake, akudandaula kunena kuti Patrick O'Hara sanafe ndipo alandira compensation. Zinthu zake zonse zoti munthu wake naye sumayenda bwino. Munthu oti anthu anatutumuka kwambiri kuti doctor wathu oti timamudalira nkumampatsa ulemu wapanga zodabwisa ngati izizi. Imene ine nkhani ya Thomas Kwan ikadapitirira befa chigamulo sanalandire. Wapezeka olakwa koma sanalandire sentence. Ndi nkhani yoti anthu akudikirirabe inali ikadali nkamwa ku UK. Munthu ufuna chuma cha mayi yake, angakhale iye anali nacho chake, komanso amayi yake hafu ya chumacho anamusiyira iyeyo ndikale. Apanopo akuti ubale ubwenzi pakati pa iye ndi mayi yake unatheratu. Patrick iwo anadula mbali ina ya mkono
chifukwa choti mkono unawonongeka kwambiri, koma anachira, anatuluka kuchipatala. Zikomo kwambiri.